Nihin kan zapi caan tawite Pathian bia in thazaang lakṭi awkah hmun hnih hmun thum ah Baibal Cathiang rel ka duh i kan theih cia zungzal a si ko i keimah nih mah hihi ka duh ngaimi Baibal ca caang an si caah kaa thimmi a si. Pakhatnak cu Hebru ngan 13 pasarih kha si ka rel hmasa lai. Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncan kha a si i zeitindah an thih ning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawng hna u. Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal in amah ning a si ko. Rom a ngan pahnih 28. A ngaingai ti ahcun ahodah Judah mi taktak a cuarpar aa ten taktakmi cu a si. Lenglei in Judah mi a si i a cuarpar aa tennak cu pumsa in a simi si loin chunglei in Judah mi a si i a lung chungin cuarpar aa tenmi kha Judah mi taktak cu a si. Cucu ṭialmi nawlbia rianṭuannak kha si loin Pathian thlarau rianṭuannak kha a si. Cu bantuk mipa cu minung sin si loin Pathian sinin thangṭhatnak kha a hmu. Phungchimtu ngan pakua 11 te kha ka rel ta rih lai. Vanrang tei ah hin thil pakhat ka hngalhmi a um ṭhan hoi. Tlikzuamnak ah hin khul a rengmi nih teinak an hmu zungzal, an hmu zungzal lem lo i ralṭhami hi tuknak ah teitu an si zungzal lem lo. Mifim mi zong hi duhdim in an um zungzal lem lo i mifim mi hi mirum zong an si bel theng lo. Pathian nih kan Cathiang relmi kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. A sunglawi tuk hringhran. Thladawh in Pathian kan thangṭhat ni le kum 118 nan tlin ni ah kei zong siaherhnak he hika hin church pastor thawk in rian ṭuan ṭi hawi nih caante hika hmun i an ka hmantermi hi ro bantuk si. A sunglawi tuk. Nu le pa nihin Pathian biak awk le thangṭhat awkah a biakṭheng hmai ah a rami nan zapi te cung zongah kaa lawm. Nunnak damnak nihin tiang a kan hlantu a nungmi Pathian cung zongah kaa lawm tuk ti kha hika in hmasa bik te ah chim ka duhmi a si. Kan nau le nih aa dawh tukmi hlaremh an kan sakpiak. Cun solo kan sakpiaktu kan nau Josh hi pinlei biakinn ah na kan tenh te lai tiah ka ti. Nihin cu ka hin kan i tong. A cung zongah ka lawm tuk ti kha ka mun te hin lunglawmhnak kan nau le cung zongah thar in vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Kan auṭhi siapa Dr. MJ Newton nih Kawlram mi sifak rethei ngai in khika sianginn kan kai mi kha a kan hmuh a kan ton tawn. Voikhat cu khika Princeton ah khin tleicia kan pa Dr. Samuel Ngun Ling le a dangdang pawl he siang te a kai ṭimi kan si tiah bia zong a kan ruah tawn i cu kan auṭhi siapa Dr. MJ Newton nih ca a kan chimh pah ah pakhat a tenhmi ka lung ah a caam tawn, ka chim tawn ṭheo. Voikhat cu sianginn kan khar i ka hawipa Egypt pa nih khualeng ah kan chuak lai, zalong tein kan va chok ta lai a ka ti. Leng ah kan va kal ṭi. Bia a ka ruahmi cu Khrihfa mi hna tampi cungah hin ka lung a tling lo tiah a ka ti. Ah, zeidah a si hnga tiah a bia cu ṭha tein ka ngaih a ti. Ruat law, Joseph nunnak ṭha te kan zoh tik zongah khan Egypt cu mi hmasa, mifim hmasa, vawlei ah min ngei hmasa mi an si. An rumnak, an fimnak aa lak i dakaw cuka cun a miphun zong kha duhsah tein an hung pungkarh kha Baibal ah um ko ee tiah a ka ti ti. Moses zong cu bantuk ṭhiamṭhiam in Egypt fimnak, Egypt rumnak kha aa lak i cuka cun a miphun a hruai hna i Israel mi tampi cu maka khan an hung cho i miphun lianngan ah an i chuah kha Baibal ah fiang tein kan hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmenh kha thah i an dawi lio hna ah Egypt ram ah pei an zam i luatnak a hmuh kha a ngaingai ko lo ahcun a si nain Khrihfami pawl nih chiatnak paohpaoh Egypt cungah an thluk i ṭhatnak paohpaoh Israel cungah an khinmi hi ka ruah lengmang tikah Khrihfami tampi an cungah hin ka lungtling lo tiah bia a ka ruah i khua a ka ruahter ngaingai a ti. Kan u le nih an kan chimh tawn i atu hi a um ti rua lo ka ti. Peti an ti miluak chuak ngai a ding ei pahmi si. Chimh har ngai amah lungduh in khuasami khi a si rua. Nupi a ṭhit caah lio ah RCM si kaw Father pa nih leh tha hna i Peti nan nu hi sifah caan um rum caan um zawt a um dam a um vawlei ah phunphun in tong lai thih hlan lo ka daw lai tiah bia na kam maw a ti. Ka duh lo ning um cun ka mak te ko lai tiah a leh an ti. Minung lungput taktak cu cuka cun a langmi si. Nihin ah hin nangmah le keimah zong ṭha tein kan hram i tuak ṭhan u sulaw nihin kum za le kum 18 chung i kan luh khawhnak a hram taktak hi zeidah a si? Nihin ah thla kan sak bantukin thla thiang zong ah kan sak kan kan nau le zong nih an kan sak piak i kan pipu hna kutdong i rel khawhmi thlacamnak le Pathian kha thih ah thih hnawh phu nun ah nun hnawh phu tiah thlaza an rak kan campiak i cu hrinsor cu nihin ah hin kan si cu theitlai cu nihin ah hin kan si kan pipu hna an kut neh aa dawh khawh ning an zumhnak duh a nun khawh ning Pathian mai ah mithmai ṭha an conak in thawk fawh an conak in fawh nihin nangmah le keimah zong lunglawm tein Pathian kan conglawmh khawh le Pathian kan thangṭhat khawhmi hi kan pipu hna zumhnak nuncan ziaza aa dawh tukmi theipar thawngin a si ko lo maw ti hi nihin ah nan sinah biahmaiṭhi bantuk te ah langhter ka duhmi a si. Upat peknak zarhpini khi kan ngei tawn i kan hnu zarhhnih ah khan a liamcia zarhhnih ah khan upat peknak zarhpini te kan tuah. Kan pa le kan nu le chimtlak lo laksawng te kha a min tein pek an si. Kan pa Din Lian nih catawi te na kan ṭial piak lai ka pa tiah lampi ah kan i tong i zei bantuk dah a ti upat pek ni caah darkhing te ah tawite chuah kan duh a ṭha tuk upat peknak cu upat pek a tongmi cu nuna ṭhum taktak mi hna khin dakaw a hram a rat cu ka ṭial lai lungsi tein ka ṭial lai a ka ti Nihin ah mah cucu bia cu aw biahmaan a si ṭung, biadik a si ṭung, nun aa ṭhum taktak mi hna nunnak khi pei upat hmaizah awk tlak taktak minung hna cu an si ko lo maw ti hi ka lung ah a ka ruahter i kan ram ṭhat lio ah nihin nan thil thuam bantuk te hin Falam lam ah kan kal hna i zeimawzat zong nan um lai. Sia Za Bik le Dr. Chum Awi te nih hi thawngṭha a kan phortu Carson le Laura missionary Pathian thawngṭha a rak phortu dingah a rak thlahtu hna Khrihfabu nganpi nih ka ti ko lai cu i an pa pakhat kha an hun tlunpi i cawngnak puan he lailam he kan rak don kha nan philh lai lo nan un nan i tel cio ko lai. A ra i ka lawm a ti. A kutte a thliar i an lenhpi. Hmasa bik ah hika hin Carson te thlan ah an lenhpi. An hmanthlak a zoh, an thlan a zoh. A chimmi cu a mitthli he aw kei cu ka hme tuk hi ta a ti. Nu le pa u le nau hna. Nihin ah hram kan i thawknak hi philh awk a ṭha lo. An nuncan an ziaza hi ti le rawl kan tak nih a hlam i Kan ti a hal i kan dang a car i tikik kan duh bantukin kan pipu hna nih an kan rauh takmi an nuncan an ziaza te hi kei cu mi hme te pei ka si hi tiin i nun pe kho ve hna usih law ti hi biahmaiṭhi ah sawm kan duhmi hna a si. Kuki tonbia an ka chimh bel i hlanlio Mirang cozah an kai lio ah Kuki miphun hi naingai i khawngsawng ṭhaṭha an rak um cang rua. Mifim cathiam a zaceo an rak um cang rua. Mirang cozah kan ton hna lai, kan komh hna lai, India cozah bawi kan komh hna lai, kan ram kan miphun kan tunmer lai, kan sersiam lai. Nikhat ni ah theihmi, hngalh vemi miphun lianngan ah kan cang te lai tiah an ruah i cu Pathian thawngṭha a phortu hna Mirang cozah sin i a hung kai bi kha an hnon hna, hnulei an chit hna. A phichuak an chimmi cu Mirang bawi kan ton hna lai, India cozah bawi kan ton hna lai tiah an saduhthah an lungthlitum a tling ti lo. Nihin ah umnak taktak i zabok zabok kauh hmanh an ngei lo. Nichuah nitlak chaklei thlanglei ah an i ṭhek dih i miphun tlau ah an i chuah i an pa le a tangmi hna mifim tlawmpal te a tangmi hna nih an chimmi cu aw kanmah nih kan rak i ruah ve ning ahcun Mirang bawi kan komh hna lai, cuticun India cozah kan komh hna lai, kan ram kan sersiam lai, kan miphun kha kan cawisan lai kan ti i pei thawngṭha a phortu Pathian thawngṭha a rak phortu hna hnulei kan chit hna kha nihin cu kan tlu cang, nihin cu kan tlau cang, miphun tlau ah kan i chuak, kan i ngaichih tuk tiah an chimmi bia a um. Kan i ngaichih tuk tiah an chimmi bia a um. Cucu Kuki miphun nih fiang tein an tonmi tuanbia chungin kan hmuh khawhmi si. Cu lio ah cun kan pa le kan nu le minung tlawmte nih Pathian thawngṭha an rak cohlan i Pathian kha an nunnak dihlak, an lungthin dihlak, an thazaang dihlak in an rak kawl, an rak biak ti kha nihin kan tonbia ah chim lo awk a ṭha lomi kan mit hmuh ah an um ti lo nain annih cu nihin ah hin kan sinah an nung rih. Nangmah le keimah hmanthlak hi nihin ah kan pi le kan pu hmanthlak dawk a si, zumhnak dawk a si ti zong kha hika te hin langhter chih ka duhmi a si. Pakhat pahnih te tahchunhnak te ka chim ta lai. Ka nu nih a rak ka chimhmi cu nupar nu hi TABC a um rih lo. HBA tangah kan zapi te kan rak ṭhu kan rak dir i ramri ah Triennial civuipi pumhnak a um. BM civui meeting pumhnak nganpi a um. Cuka cun nauno puak bu in fachem puak bu in ramri ah hmasa bik te ah a phan zungzal mi si te. A khuk tang zong hi a phing dih tawn te. Cuti te cun Pathian a duh tuknak ah a nauno puak bu he nichuah nitlak chaklei thlanglei Pathian thangṭhatnak a rak hrelh bel lomi nu a si. Kan hung tlun ah hin hi biakinn pi ah hin a si zongah meifar te aa van i zan pumh zong a hrelh bel lomi si. Sang pumhnak ah zeitik hmanh ah khua ni khua a chia ee a ti bel lo. Lungtho tein Pathian a thangṭhat zungzalmi a si ti. An pa Laiphung um rak si kaw hi na biakmi na Pathian hi na hlawt hau tiah atu le tu a sik a cak. Lai inn pi ah rak si kaw cu lai inn beranda cun innka zong a chawn a rak hrenh khumh tawn i zan khuadei cuka cun a riah te ter a riahter tawn ee ti. Asinain cu nupa nu nih cun a biakmi a Pathian cu ka thi ah ka thih hnawh lai, ka nun ah ka nunpi lai a ti. Pathian hmaiah, minung hmaiah zohchunh awk tlak tein thlankhor a liam tiang a nunnak kha Bawipa hmaiah duhnung tein zohchunh awk tlak tein a hmangmi nu a si ee a ti. Nihin ah atu fa khi zoh hna hmanh MA, BA, sibawi, lambawi an chuah dihmi khi anmah man a ruah hna. An pitar te thlacamnak le an pitar te nih Pathian a duhnak thawng theipar dah kawn si cu tiah ka nu nih a ka chimh belmi nihin ah hin nan sinah langhter chih ka duh. Kan pipu hna zumhnak hi aa dawh tuk, duh a rak nung tuk. Nihin tiang hrimhrim in kan lak ah hin a nungmi zumhnak nung a si ti kha hika hin hun langhter ka duh i cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pu Huat Saya Huat Kham cu nan theih dihmi si. Hika hin Johnson siangbawipa kha Pathian rian te ka ṭuan ve ko lai zei kan ti hnga tiah a run nawl i na duh ahcun tiah Laica tein Bible kha a cawnpiak a cawnpiak a cawnpiak i a za cang kha na ṭuan khawh chok i zuam a ti i Pathian kha a kawl i Pathian rian kha a si khawh tawk in he tiah luthli in a ṭuan e a ti. Khuachung lei ah hin a rung ṭum tawn i nuhmei a zawmi hi a run veh tawn hna i An dam lo tikah rang tein aa hruai i babu cawngchia te rang cungah a khinh i cuka cung cun inn ah a ṭinpi hna ti. An ṭha deuh an dam deuh cang a ti hnu khan songkhoi tein facang a fut hna i inn ah a thlah ṭhan hna a ti. Saya Huat Chum Sia Huat Kham cu tluk cun Pathian hmaiah minung hmaiah a nuncan a ziaza hi thlankhor a liam tiang a nunnak hi dotla rimhmui ten Pathian hmaiah nunnak le caan a rak hmangmi a si ee. A tufa hna khi zoh hna hmanh an nu le an pa Pathian hmaiah a nungmi raithawinak pekchanh an rak i pek caah dawkaw nihin ah khin khuaawng an pemh khi an hun cho khi an pi le an pu an nu le thawng in dah ko si cu tiah ka nu nih a ka chimhmi kha nihin kum za le kum 18 kan tlin ni ah hin kan pi le kan pu philh awk an ṭha lo kan mitthlam ah an cuang ṭhan an nunnak meitung kha nihin kan sinah hin biakinn hmai ah hin pulpit hmai ah hin aa vang ko timi te kha nan sinah hun langhter chih ka duhmi a si. Salm za le Salm fung 80 le fung nga chungah kan hmuhmi cu a hme pahra 11 chungah dawtnak le zumh awk tlak cu an ra ṭi lai ee a ti. Minung nih zumh awk tlak a sinak kha van lei ah a kai lai i Pathian nih a lam a run sial piak lai. Nu le pa, u le nau hna, Bawipa cu kanmah ton awk le kanmah he lunglawm tein ṭhuṭi dirṭi khuasa ṭik ding hin timhcia tein um ko. Kanmah lei hin tah kan i tim maw? Ready kan si ve maw? Ti hi ni thaizing ah hi Salm caṭialtu pa nih hin a langhter. Dawtnak le zumh awk tlak cu an i tong lai, an ra ṭi lai. Minung nih zumh awk tlak a sinak kha van lei a kai ni lai i Pathian nih a lam a run sial piak lai a ti. Thong nih kum khat LBC Rangoon pumhnak ah Christmas ni ah kaa pum i Dr. Hre Kio nih a chimmi ka philh khawh lomi um. Canada le US kar ah khin Horha tlang tang khin a tangah ti um kaw thilnung tampi an tlong eh ti. Cuka thilnung tampi a tlongmi hna nga phunkhat aa tel i cu nga cu a karlak ah sau tuk aa hel hum lengmang i chaklei Canada zong tlenglak a va phan ti lo thlanglei USA zong a va phan lo i karlak a sau tuk aa hel hum i a tlong e a ti caan a sau tuk tikah a donghnak ahcun a mit a khem i khua a hmu lo e Nulepa ulenau hna zumtu kan sinak kum za le kum 18 kan tling cang. Chaklei cu tah tlenglak a phan khomi kan si ve maw? Thlanglei cu tah tlenglak in a kal khomi, a phan khomi dirhmun ah kan dir ve cang maw? Nihin hi asiloah a karlak ahcun dah sau tuk aa hel hum sualmi kan si ahcun a chim bantuk tein kan mit a khem ve sual lai, khua hmu loin kan um ve sual lai dah kaw ti nihin nan sin zongah langhter chih ka duhmi a si. Nan biakinn zongah tette a khan ṭheo lai tiah ka ruah. Kan nau Hmung nih rak tlumpi-mi Kawlnu kan biakinn ah tette khan i a chimmi kha sau ngai a tawinak ten ka vun chok lai i Suilungun chaw le va kan duh cio hotel ṭhapi kan tuah kan vun nguai hi tor chuak lo si te a lutmi hi zan khuadei hi kan nupa kan rel te zu he sa he zeizong vialte tling ṭhit tein kan chia i voi khat cu kan ngol a hau kan pa rawl te hi zuar ko sih ti a dihlak in hrawk dih ngol dih a ka ti i lungsau thinfual tein mithmai panh tein kan pa he cun kan thu kan dir i amah lungtho tein a si ngol ko na duh ahcun a ka ti rawl te lawng cu kan zuar i a caan a hung rauh deuh tikah zu le sa kan rak zuar i kan inn chung i phaisa a lut luaimai mi bantuk te khan kan ngun nguai hi khuaruahhar in a lut thluahmah hi kan pa nih a ka zoh i a khuaruahhar keimah zong ka khuaruahhar a va mak ve ka ti i Pathian a ṭha tuk tiah Pathian ka thangṭhat e lawmhnak he thla ka cam e. Laimi nan tuanbia ka theihnak sau tuk cang. Nihin nan khua le nan ram te ah nan vawlei ah ka ra ciammam i nan biakinn hmai hmanh ah tete khannak caan ṭha ka hmuhmi hi a va sunglawi ve kaa lawm tuk a ti. Laimi cu nan tuanbia ka theih lengmang Pathian an duh tuk ti thawng ka theih ee. Asinain pakhat ka theih chapmi cu Pathian an ṭih bak lo ti zong ka theih chih ti. 98 ah sianginn kainak in Christmas lai ah ka hung tlung i Champhai kan phanh lai zat dei lei pathum si. Bus mawng pa nih ṭum diu khin lamphawk an rak kal law rak hngak hna u. 300 maw 400 maw 500 maw nan liam lai thong ah nan phan lai a ti i tarnu le ngakchia te le keimah lawng kan tang. Lamphawk in an rak kal i an rak kan hngah. Cuka cun kan i cit i dahmei an i van i palek cu an hung kai. Khoi khua nge ini kha ka pu a ka ti na khua khoi da si a ka ti Hakha ka si ka ti. Ya Hakha cu khoi ka da si a ka ti Burma a um ka ti. Mah cucu a hmuitinh te bak si. Keimah ton a ka duh phun te si. Sinan ṭha tein ka leh, hmaan tein ka chim. I thu soi cu a va dik um ve aw, tluang tak in va tlung rawh a ka ti. Na bia a hmaan tuk, tluang tein va tlung a ka ti. Nihin tiang ka philh kho lo. Kan hlan ah pei an sinah Pathian thawngṭha rat cang cu Mizoram cu. Kan hlan ah pei zumtu hmasa an si cu. Zumtu hmasa hna nunnak cu an ne ah hin dukaw a nungmi Pathian he an umṭi lengmang cu. A hmaanmi a dikmi zumh awk tlak timi hi an i chuahtak lo ti hi nihin ah ka lung ah caam lengmang. Nu le pa, u le nau hna, nihin ah hin nutling patling dirhmun ah kan dir ve cang ko. Bawipa hmai ah hin dotla rimhmui tein nunnak hmang kho ve taktak cang kan si lo maw ti hi nihin ah cu pa bia cu philh awk a ṭha lomi nan sin zongah hun chim chih ka duhmi a si. Rom ka rel cang. Cathiang chungah ka rel cang. Ahodah a cuarpar aa ten taktakmi Judah mi pa cu a si. Lenglang i cuarpar aa tenmi Judah mi pa kha maw keimah hi cuarpar aa tenmi Judah miphun thleimi mithiang miphun ka si aa timi a si lo dah kaw chunglei in cuarpar aa tenmi kha dah kaw Bawipa nih a lawmh cu Gentile minu mipa a si zongah chunglei in cuarpar aa tenmi kha kaw Pathian sinin upat hmaizahnak le lunglawmhnak a co cu minung sinin si lai lo a ti bantukin nihin ah kan nunnak i check ṭhan cio hna usih law hmailei kar kan hlannak ah Bawipa hmai ah fek tein a dir khomi fanu fapa kan si khawhnak hi a biapi tuk, a biapi tuk. Kan di kong tlawmte ka chim ta lai. Mifim a si kan zapi nih kan theih. 90 kum nga ah khan thlan an kan zohpi kan va kal ve. Minthang deuh paoh thlan cu. Ca tete an ṭialmi zeimaw an kut i ṭialmi he cakuat tete zong a um i kan di kha meithal in an kah i a tluk lio ah a hmurka te an tenh ta. An kaptu pa kha kan tlaih, zeitindah dan kan rak tat lai an ti. Kan di nih a lehtakmi hna cu luat tein rak thlau, a duhmi suingun chawva mu ahcun rak pe u law rak thlau ti. Nupi, nu can, pa can taktak. Lungput Pathian hmai ah duh a nung tukmi lungput nuncan ziaza a ngeimi pa kan di lungput cu mah cucu si. Cu lungput he cun kar hlang kho ve usila kan ram hi mithmuh bakin a khup thal ah let lai. Revival a tlung lai. Pathian sunparnak lianngannak a lang hrimhrim lai. Nihin ni minung nih kan ṭih tukmi ral hi kan hmai vanpang bantuk i aa chongmi lungretheihnak zong hi kan mit hmuh lo nitlak lai ah a ṭhial khotu khuazing Pathian kan sin ah um dah kaw ti zong nihin ah chim ka duh. Cu kan di cu kan theih zungzal cu ta. Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak a duh tuk, a nunpi, a zulh. Zeicahdah Khrihfa na luh lo an ti. Khrihfa mi tampi ka hmuh hna i kaw Pathian muisam an ken lo cu. Jesuh Khrih cawnpiaknak ka zoh i ka duh i ka nunpi zeicahdah Pathian muisam an ken lo ka lut lo tiah a leh hna. Tunai hi kan zapi te nih hla kan sakmi kan pipu hna an zumhnak, an nuncan, an ziaza hmunkhat te ah hla kan sa cang kha. Duh a nun khawh ning, duh a nun khawh ning kha nuncan ziaza kha zeimaw zat te tel a thar in i nunpi kho hna usilaw Bawipa nih a kan lawmh lai. Minung sinin thangṭhatnak kan hmuh lo hmanh ah Pathian sinin lunglawmhnak kan co hrimhrim lai ti hi hi kan hlasakmi 487 kan sakmi kan pipu hna nih an rak nunpimi chungah khan duhsah tein duhsah tein i hnek ṭualmal in kar hlan i zuam ko hna usih ka vun langhter chih ka duh i Phungchimtu phungthluk bia 22 pali kan theih zungzal mi si. Pathian kha ṭih mi toi ah i dor hmenh. Nun saunak le rumnak le upatnak na hmuh hrimhrim lai. Pathian kha ṭih mi toi ah i dor. Rumnak, upatnak, nun saunak Pathian nih an chap lai. Voi tampi cu a par in chok kan pang i tangdornak Pathian ṭih ngaingai ṭung lo nun saunak le ni nih thluachuah vanluh kan timi cu kan tlik hnawh lengmang ko kan chungah hin a khat kan lek hnawh lengmang sinah a si lo ṭhen awk a ṭha lomi si Pathian ṭih hmasa law ti mi toi ah i dor law ti rumnak le upatnak nun saunak nih an zulh bak lai. Hi phungthluk bia nih a chimmi hi thlum al tukmi si, a sunglawi tukmi si. Na nunpi timh ahcun na nunpi khawh dakaw, ka nunpi timh ahcun ka nunpi khawh dakaw. Kan tuah khawh lomi bawmchantu Pathian kan ngei fawn ti zong kha hika hin hun langhter chih ka duhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a tlun lio ah tanglei cu chim ti loin hi Messiah a ratnak lai kong cu tampi nih an chim cang. Sal an tannak ah an lung a donghnak ah an hnabei donghnak hna ah thazaang na peknak an i hnemhnak kan cahmi khamhtu Messiah a ra lai. Lungsau in fawh thinfual in fawh ṭhawng ngai in dir ko si an rak i hnemhnak hla kha kan hmuh liangluangmi si. Cathiang zongah a liang a lang liangluangmi si. Asinain ka hin chim ka duhmi cu vawlei ah a ra taktak. Pathian bia a tling kan lakah khua a rung sa taktak. Judah mi nih milian mingan theihmi hngalhmi minthang tlangbawi nawlbia zulhnak phungbia zulhnak soi awk um lomi hna background in a ra lai an ti. An orh an hngah asinain ho sinin dah rat? Mary le Joseph sinin phan ai. Phundang kan chim si ahcun cu Farasi mi keimah aa ti i soi awk ka um lo dah kaw aa timi hna nih khan hi Mary le Joseph hi lampi ton zongah an chawn pah men hna lai lo ka ti. Minthang lomi an si. Asinain an chung taktak an pei, an nunnak taktak in pei, an tappi lungthu tein thla an cam i Pathian kha chunzan hlan an rak kawl cu Bawipa an cungah aa lawm. Cu hna pahnih sin cun Pathian Fapa cu aa phuang, aa lang ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Khoi Judah mi tampi nih keimah a tipi nih kan ornak lam in a rat ṭung lo, kan hngahnak lam in a phanh ṭung lo ti an in hnolh, an cohlang kho ti lo. Cucu nihin na dirhmun si ve sual maw? Ka dirhmun a si ve sual maw? Malakhi nih a chimmi cu Judah mi hna nan ka pekchanhmi raithawinak le nangmah hmaiah heh kan i zuam ṭualmal ko nan ka timi hi kan zoh lengmang hna i ka cohlang ti lai lo hi a ka nor, a ka nor. Nan raithawinak hi nan chung muru taktak an hmutu hna keimah ka si, nan lucung samfa an rel dihtu hna keimah ka si, nan ka bochannak le ka hnu nan ka zulhnak he aa dorlap. Malakhi, profet Malakhi nih a ti na, a sik na, a mawhchiat na. Cu dirhmun ahcun nihin hi kan dir ve sual maw? Pathian hmai ah Bawipa hnu kan zulhnak ah hin dotla lo bantuk, dorlap bantuk hna cun nunnak le caan Bawipa hmai ah kan hmang ve sual maw? I check ṭhan hna usih ti hi nihin ah nan sinah sawm kan duhmi hna a si. Cu Pathian Fapa Messiah cu vawlei ah a ra i Pathian rian ṭuan hram a thawk taktak. Cuka cun a tawinak tein aho cungah dah Pathian pennak a phanh? Aho cungah dah Bawipa Pathian aa lawmh taktak timi te kha kan zapi te nih kan theih ciami a si. Johan thawngṭha pariat chungah minu pakhat kha an rak hruai i minu Moses nawlbia ahcun hi nu hi kan tlaih, na hmai ah kan ratpi hi thilak bak in lung in cheh ding a si tiah kan ti i kan timh i atu hi na hmai ah kan chuahpi, nang nih tah zeitindah na kan leh ve lai tiah an ti tikah sualnak ka tuah bal lo a timi hna nih chep hmasa u a ti tikah pakhat hnu pakhat an i zuk phiak i minu khoika dah sual an phawmi hna cu an si dih kun tiah Jesuh nih a vun hal i cuticun an kir hnulei an tolh dih tiah a leh ti kha kan hmuh. Kei zong nih sual kan phaw ve lo, ṭhat lonak va tuah ti hlah tiah Jesuh nih biaro a vuihmi kha kan hmuhmi si. Kha misual nu cungah khan dakaw vancung pennak a phanh cu. Zakia nih a ngei pah an ti, ngunkhuai khawl cu an ngei an ti cu ta. Aa hunhmi le a chawva nih a hnem kho lo, a diriamhter kho lo, a lau pah, a thinphang pah, leng ah chuah ngam dawh tuk khi zalong in vawlei ah caan hman ngam dawh a si lo. Sinain Messiah cu Jericho khua a va ton tikah a lungchung tlenglak a hmutu Pathian Fapa nih khan a auh i zanriah an dumṭi. Zakia, Pathian pennak nihin ah na inn chungah a phan a ti. Aa lawm tuk. Zeicahdah keimah tiah Judah mi hna nawlbia zulhnak ah Pathian hmai ah soi awk um lo timi hna sinah Bawipa a lawmh ṭung lo. Mi chambau dawk ka si, kei cu misual dawk ka si Bawipa tiah mit hmanh fak au ngam lo i Jesuh Khrih a tongmi hna cungah khan dakaw Pathian aa lawmh cu, vancung pennak a ti lengmang mi cu a phanh cu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nihin ah ka te hin a donghnak ah langhter ka duhmi cu Genesis 28 16 ah kan hmuhmi cu Jacob kong a si. A u han i ṭhen a ton bia kan theih cia. A zaceu in saṭil arva ngei, miṭhi milang aa pumh hna, nupi le fa he khua sa, sinain a u ral ṭih, ka nunnak hi tuzan zong si kho men. Thaizing khua ka dei hnga ma a ti. A hmai ah aa pummi chaw le va nih hna ngamh kho lo. a nunnak in daihnak hnangamnak um kho lo thinphan dai lo in khua sa ve nihin nangmah le keimah bantuk hin asinain a lung aa thlek ciammam i ka u ka ton lai ka ngaih ka chiah vialte hi la seh a duhmi paoh a ti hram aa thawk i khualtlawn aa tim. Cuka cun Pathian a cungah aa lawm. Ka u ka tong lai ti a nunnak vawlei a bongh a bungh ni dih bakin Pathian a cungah a lungtling. Zeicah kan ti ahcun vancungmi nih an kilven a hmuh. Keimah misual pa, thinphan dai lo i khuasami pa, zeidah a cang a ti. A chimmi cu Genesis 28 16 ah maw Pathian ka sinah na rak um dah maw? Keimah tu nih ka rak in hngal lo a si. Pathian mithiang mi hna kan timi hna hi a sawhsawh an rak si lo. A za cang an ti ahcun vawlei ah an nunnak an ṭhumh dih, an i tangdor, Pathian an cungah aa lawm ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah hin sa lakah ral lakah khua sa hmanh si law Bawipa kan sinah um ko. Pathian hi kanmah chanh awk le bawmh awkah timhcia tein um ko. Kanmah lei in tah Pathian timh ton taktak hi kan i tim ve maw? Kan i ready taktak ve maw? Timi te hi nan sinah nihin langhter ka duhmi si. Matthai thawngṭha panga pathum chung zongah mi chambau ka si a timi hna cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si a ti. Bawipa nih kan zapi caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.